Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa notification nailainai kwtal advertisement Kamalpur sub division under ni Group D hostel ni bagwi twlangjakha, phaidi hwnkhe chwng nailainai. Bayapsong o jaga naidi India citizen wngna nango, permanent resident. O cook cum helper dui jon, water carrier soi jon, night guard noi jon. Twlangkha Kamalpur sub division under o school ni bagwi, hostel ni bagwi twlangjakha obo wngkha. Hwnkhe application khaina hwnkha khe two copy photo nangnai, recent color passport size photograph tei xerox copy nangnai, nongni document tei age proof nangnai, education qualification nangnai, tei Aadhaar card, permanent resident of Tripura certificate nangnai, ration card, medical fitness certificate, cooking khe cooking experience certificate nangnai, jesa phano if any. Bayapsong obo wngkha will be received from 17 tarik January theke 28 tarik January porjonto o jaga office time o joma rwna bagwi sajakha. Concern school submission of application for 28 January ni pore hwnkhe tei norok narwkjaglak, 28 January jora o jaga joma rwnani bagwi sajakha. School under Kamalpur sub division ni under o joma rwnai norok obono norokni document talang thangwi xerox copy rok. Hwnkhe naidi o jaga o details about the post are mentioned as under khlaijak tongo. School bumung khe Kamalpur High School ST Boys Hostel. Bai water carrier o jaga kwrwi, night guard ekjon tongo. Marachara High School ST Boys Hostel, o jaga o water carrier ekjon, tei night guard ekjon tongo. Tei Harachara High School ST Boys Hostel, o jaga night guard simi ekjon. Tei Brolutma Higher School ST Boys Hostel, o jaga cook khoroksa, night guard ekjon tongo. Oro 5 number KC Girl Higher School ST Girl Hostel, o jaga helper ekjon. 6 number Kamalpur High School ST Boys Hostel, o jaga water carrier ekjon, erpore night guard ekjon tongo. Erpore naidi 7 number Marachara High School SC Boys Hostel, cook cum helper ekjon, water carrier ekjon, night guard ekjon. Erpore 8 number naidi Harachandra High School SC Boys Hostel, water carrier ekjon, night guard ekjon. Erpore 9 number naidi Salima High School SC Boys Hostel ni bagwi water carrier ekjon, erpore night guard ekjon tongo. Erpore 10 number naidi KC Girl High School ST Girls Hostel ni bagwi water carrier ekjon, erpore night guard ekjon. Total o jaga twlangjakha night guard ni bagwi noi jon, water carrier ni bagwi soi jon, cook cum helper ni bagwi dui jon tongo o jaga total. 31 tarik January 2022 o norokni interview wngnai. Bo jaga wngnai hwnkha khe sub division level ni boarding house committee o norokni interview jaga wngnai. 31 tarik January 2022 orono norokni interview wngnai tei kunu call letter tei rok tei kunu kwrwi. Direct norokni ah jagano interview wngnai hinwi sajak. Hwnkhe jara Kamalpur sub division under ni hwnkhe borok tei kisa ogradhikar rijaknai hinwi o jaga o sajak. Hwnkhe bayapsong norok chajak khe rwdi, aswkno jotono hambai.